ole vo in chu Fons de Algar itlon o I kayosa del Saria kwa a omania Fons de Algar hi tourist mun pui pakhat ania I tui waterfall moi tak tak le pool waterfall ina siam pool natural pool a om bokata chuan tourist in an tlo na sa chu bi hun chu tlo turin ikalang o vo in chu tuna hian ticket lei turin kan in tin tua me ka chuan hi lu na tur ticket lu tha na tur kan lei na hun to chu ni om takani kal zel khotan ticket man hi euro li waiting tan mo 4 euros ani chu midang kon ayan ang lei ve sup supa it's 5 euros for paying the parking place. Yeah, I live outside as well on the bridge. Where do you bridge? On the bridge, yeah. So you have to pay if you want to go in. Yes, I would like to go inside and then. If I film, no problem. We'll film you, no? Okay. I think I won't. Hola. I won't see you again anymore. Yes. Okay. Nice to meet you. Thank you for talking to me. Okay. English or Spanish? Español. Para mí, una entrada así. Gracias. Amoy din, may waterfall. Chunga kan to apak chunga mo amoy de chuan hi ti lai hian lon ha chho ve don te ang amoy de ni katang kon ari ya beng cheng alwang ri beng cheng tu ka trekking nan atha khop mai abun lai hi ha thau ve khop mai tourist hoina lo thei to den mo heng lai zong zong lang ve kan ya yang atang hian sum tam tak sarkarin analo tani Europe kumwal mun sang sang atain lai mun lo to hian an local thina
hian akam vela hian tawlhna dam na tur na an dah zel boka an vong tiam khop mai en kol lu kani karin ai dein nia salawa anuam khop mai tin abul nai vel bora hian thingkung atama thingkung huaya dai hin huaya hian kan kir kwal vela anuam khop mai heng lai chu yang ang hun poimo timayang pak te en kol dan di an thiam ka ti don nge an en kol tha an cheng hong tha a du na lai mun a pianga thil ai thei lo ani en phal lo a kan en phal lo ti la an phal a amaro chu bol lo ning noi kan e na ning noi vel kha i du ang nu chia mai lo bin dustbin khatak asira hana lo om zela chunga chuan dustbin pai chunga pai zel tur ania chu chuan na bong fai thiang hin em ani hello yes thank you nice to meet you